Fiv tim tswv xeeb teb xeeb chaw, tswv luaj tswv av tag, tsis paub rov qab li tej lus thov tej lus teem tseg, thiab rov ntsis phom los mus sib tua. Dab neeg kev yos hav zoov txias siab txaus ntshai. Nyob zoo cov niam cov txiv tsoom phooj ywg thiab cov mloog sawv daws txhua leej txhua tus, ua tsaug thiab zoo siab uas koj tseem qee zias lub sij hawm rov qab los mus koom mloog kuv nyob rau txoj ntawm no thaum pib kom mus txog rau qhov xaus, thiab seb kuv yuav muab tham tau zoo li cas pub rau sawv daws tau mloog laug caij nyoog ua ke nyob rau txoj ntawm no txuas ntxiv thiab. Mas nyob li txoj no ces kuv yuav muab pib xws li ntawm no. Nyob rau thaum ub txawm muaj ob kwv tij yawm yij dab laug. Tus dab laug mas lub npe hu Ntxoov Huas, tus yawm yij ces hu Txawj Tsu. Thaum ntawd Ntxoov Huas thiab Txawj Tsu nkawd ob kwv tij no mas nkawd nyiam nyiam yos hav zoov na. Thaum twg yog tham txog txoj kev plab ces kub siab lug xwb, txhob tham xwb, tham thaum twg ces yeej xav mus thaum ntawd li xwb. Hais txog kev mus tua qaib qus nraj yij mas kuj tsis luaj twg, mus los mus lwm puav thaum poj niam me nyuam tsis muaj dab tsi noj. Ho hais txog txoj kev yos hav zoov uas nkawd nyiam thiab kub siab lug nyob rau lub caij ntawd mas yog zoog tua tej tsib loj xws li taug dais, caum npua teb, taug nyuj qus, taug sai tej no. Vim rau qhov hais tias cov tsiaj loj no mas yog thaum taug tau thiab tua tau no ces tau nqaij ntau thiab. Tsis tas li no los tej tsib nyuj qus tsib sai los mus rau tsib dais ces zoo zoo ua tshuaj na. Lub neej thaud mas nyob deb npaj deb moos ces tsis muaj tsev kho mob, tsis muaj kws kho mob, ces yeej yog siv tej tsib tsiaj no coj los mus ua tshuaj cawm sawv daws txoj sia xwb. Lub sij hawm ntawd kiag, yog leej twg muaj mob es xav tau tsib nyuj qus tsib dais ntshav sai tej no ces yeej yog tuaj mus noog tuaj mus yuav pem uas Ntxoov Huas thiab Txawj Tsu nkawd ob kwv tij no xwb. Ces nkawd tau tau nyiaj no na ces hais txog cov tsiaj loj no ces nkawd yeej tua suav tsis txheeb. Sawv daws mas yeej nyiam plob kawg tab sis cov tsiaj loj no ces sawv daws tua tsis tshua tau na vim rau qhov tias sawv daws tsis tshua paub taug, thiab sawv daws kuj tsis nyiam plob npaum li nkawd ho nkawd no mas plob plob kam plob plob swm ces hav zoov zoo li cas los mus txij mus txhua ces cov tsiaj loj no mas nyob rau tej qhov deb deb xwb ces nkawd thiaj li pom thiaj li paub xwb. Tsis tas li ntawd los nkawd kuj txawj txawj taug cov tsiaj no thiab no na. Mas yog li no txawm poob los rau ib xyoos, xyoo ntawd ces txawm hnov zej zog kwv tij sawv daws tham hais tias o, muaj ib co los pav tuaj mus tham hais tias lawv xav tau cov uas tawv tuj kum thiab kub tuj kum tej no. Yog leej twg tua tau li ib tug ob tug ces muaj nyiaj xwb thiab tau nyiaj ntau heev no. Ces yeej hnov neeg zej neeg tham, neeg zej neeg zos tham ua zos kooj li ntawd na. Tab sis mas tsuas yog sawv daws tham xwb, kuj tsis tau muaj ib tug tua los muag es kom pom ib pob nyiaj los tau ib qho nyiaj ntau rau sawv daws pom li thiab no ces sawv daws txawm tham tham li no los rau tom qab no ces o, nkawd txawm mus yos yos lawm ces nkawd txawm mus pom ib thaj chaw los yog ib lub plawv zoov mas zoo li muaj twj kum nyob. Ces dhau qhov ntawd los mus tsis ntev tom qab no ces o, lub caij ntawd mas kuj tsis muaj dab tsi ua thiab. Ces sawv daws pheej tham pheej tham tias ua cas tsis pom twj kum thiab tua tsis tau ib tug coj los muag seb puas tau nyiaj no na. Ces sawv daws txawm tham kub siab lug li no lauj ces Ntxoov Huas thiab Txawj Tsu nkawd ob kwv tij no nkawd txawm sab laj lawm, nkawd txawm tham hais tias, sawv daws cav ua zog kooj li ntawd, puas muaj los pav tuaj mus yuav tiag mas nkawd twb pom ib thaj chaw mas zoo li muaj ib tug twj kum los ob tug ntawd nyob mas yeej noj zaub hneev mas ntsoog ntxaws rau ub rau no xwb ces cia nkawd mus zoog tua seb puas tau tus twj kum no es puas coj los muag seb puas tau me ntsis nyiaj rau poj niam me nyuam yuav ntaub yuav xov. Vim rau qhov tias lub caij ntawd mas yeej ze ze yuav rov qab los mus txog rau lub sij hawm uas noj peb caug thiab, ces xav tau uas me ntsis nyiaj coj los mus rau poj niam me nyuam yuav ntaub yuav xov coj los mus xaws khaub ncaws rau poj niam me nyuam no na. Ces ob tug me txawm sib tham li no. Ces hnub uas nkawd yuav tuaj mus ntawd los nkawd kuj tsis tham qhia kwv qhia tij tsis qhia leej twg li thiab. Nkawd tsuas hais tias nkawd mus plob no xwb ces sawv daws noog los tsuas tias mus plob no xwb ces kwv tij sawv daws los kuj tsuas xav hais tias tej zaum mus plob li txhua zaus xwb no ces sawv daws kuj tsis noog hauv paus hauv ntsis li thiab lauj. Ces Ntxoov Huas thiab Txawj Tsu nkawd txawm tuaj mus no. Nkawd txawm tuaj mus ces tuaj mus poob plaws rau qhov chaw uas nkawd tuaj mus yos tuaj mus zoog tus twj kum no. Tuaj txog ces tus tsiaj ntawd yeej tseem nyob tshiab khiv ntuag thuav rau ub rau no no, tab sis mas hnub nkawd tuaj txog ntawd ces lig caij lig nyoog thiab. Ces nkawd tsuas yog mus zoog seb puas pom nyob tshiab qhov twg xwb no ces tsaus ntuj. Tsaus ntuj ces nkawd txawm los pw ib hmos kaj ntug rov mus rau hnub tshiab ces Ntxoov Huam thiab Txawj Tsu nkawd txawm mus zoog ntag no na. Nkawd txawm mus zoog ces tus tsiaj no mas yeej tseem nyob tshiab khiv ntag na. Tab sis mas xyov tes yog ua cas thiab, nkawd zoog thiab nkawd caum qab ces zoo li yuav pom tsis pom, yuav tau tua kuj tsis tau tua li ntag. Txog sab tim no mas yeej hnov zoo nkaus maub tsig tsig tsuag tsuag ho noj xyoob noj ntoo mas nrov nqag to sab tid. Nyas nyas mus txog zoo nkaus khiav ntxeev hlo rau nraud lawm. Ces pheej ua li no rau nkawd xwb ces pheej tsis tau tua pheej tsis pom kiag tus tsiaj ntawd no na ces nkawd txawm muab taug taug tau ob hnub txaus nkaus lauj ces nkawd kuj sab thiab. Ces nyob rau thaum no na, Ntxoov Huam uas yog tus dab laug no txawm hais rau Txawj Tsu uas yog tus yawm yij tias, Ab yawm yij, ua cas tus tsiaj no tsis zoo li txhua niaj txhua zaus wb taug lwm tus tsiaj, ua cas twb yuav pom pheej tsis pom, yuav tau tua pheej tsis tau tua, zoo nkaus twb yuav cuag tiag tiag los pheej tsis pom nws pob tw li, mas ntshe wb yuav tau ua kev cai me ntsis no na. Ces Ntxoov Huam uas yog tus dab laug mas yog tus hlob zog na, ces Ntxoov Huam txawm hais li no rau Txawj Tsu. Ces Txawj Tsu txawm hais rau tus dab laug Ntxoov Huam tias, Dab laug, yuav ua kev cai ces ua xwb tiag. Yog yuav cuag ces wb taug tau ob hnub no txaus nkaus li no ces yuav cuag ces cuag lawm, yuav tau tua ces tau lawm. Tej zaum ntshe yuav tau ua me ntsis kev cai tiag, cov tsiaj no mas tsawg tsawg thiaj muaj xwb mas yuav tau ua kev cai me ntsis. Ces tus yawm yij txawm hais li ntawd rau uas dab laug Ntxoov Huam ces dab laug Ntxoov Huam thiaj tias, Yog li no ces ntshe yuav tau ua kev cai me ntsis no na. Ces tus yawm yij txawm tias, Ua ces koj ua, koj yog tus hlob ces koj ua. Ces Ntxoov Huam thiaj li tau thov no na. Nkawd thov ces nkawd yeej los mus pe kiag rau ntawm ib tsob ntoo loj loj na, nkawd yeej los mus txhos caug kiag ntawd thov ces npav ub npav no fiv ub fiv no hais tias, yog tim tswv xeeb teb xeeb chaw tswv luaj tswv av no khi los yog tav tus tsiaj ntawd los rau nkawd raj toog raj hlau, nkawd tua tau lawm ces mus txog vaj txog tsev ces nkawd npauj xyab npauj ntawv npauj tsiaj npaum ub npaum no ntag. Ces nkawd yeej hais tias nkawd tuaj yeem muaj ib tug laug tshis kub ntswj lees thiab nyiaj txiag xyab ntawv npaum ub npaum no pauj rov qab rau tim tswv xeeb teb xeeb chaw tswv luaj tswv av, es kom lawv pab uas tshoj siab tshoj ntsws tus tsiaj no los rau nkawd tua thiab khi rau nkawd tua no na. Ces nkawd txawm txhos caug thov li no ntawm ib tsob ntoo loj loj ces nkawd txawm fiv li ntawd tag. Ces ob hnub tshiab kiag tom qab xwb ces sawv ntxov tsees nkawd noj tshais tag nrho, tshav ntuj kub hluas xwb ces nkawd mus taug zoj no. Nkawd txawm mus taug zoj tib pliag xwb ces txog ntua nram kwj ha ces maub kig kuag pem roob pem los tiag los pob ces cia li cuag los mus thawj nkawd ces nkawd cia li tua nphawv nphoov rau ces twj kum txawm dhia ob nyuag sa ces twj kum txawm tuag. Tuag ces nkawd kuj zoo siab lauj, ces nkawd tuaj tau li plaub tsib hnub rau tim hav zoov lawm ne ces nkawd txawm muab tus twj kum no coj los mus luas, muab cov tawv qha zoo zoo qha qhuav qhuav ces txiav phaj kub ntawd tib si. Cov nqaij twj kum no mas ntxhib ntxhib na ces yeej tsis qab nqaij thiab tsis tshua zoo noj ces nkawd yuav los yuav me ntsis me ntsis txaus ev xwb, cov tawv thiab phaj kub xwb ces nkawd twb ev tsis tag lawm. Ces yuav tej nqaij ntshiv me ntsis me ntsis xwb ces nkawd txawm muab qha tau qhuav qhuav ces nkawd txawm los no. Ces nkawd yeej tham tias los txog mas nco ntsoov pauj na, twb yog nkawd thov thov nkawd uas hais li ntawd thiab thiaj tau ces los txog ces nco ntsoov pauj no na. Ces tab tom hais tias hnub nkawd los txog ntua ntawd ces lawv ib tug phauj nyob rau hauv zos yeej yog lawv cov phauj kiag thiab. Tab tom mob ntawg ntiag ces huaj cheej ntsos xwb lauj, yuav tuag ces ua txog ua txeg thiab. Ces tsaus ntuj kiag ces lawv tus phauj no txawm siav tu nrho. Lawv tus phauj tuag ces nkawd txawm cia li tsis nco qab pauj ces muab lawv tus phauj no pam tau ntshe yog plaub hnub ntawd thiab. Tej laus thaud mas muaj ib tug laus qaug li ntawd ces lawv yeej pam ntev ntev cia ntev ntev na ces pam tau plaub hnub tsib hnub ces mam li coj tus phauj ntawd coj mus pov tseg. Ces tsis hais tias thaum muab tus phauj no coj mus zais kiag ib ob tag kis ntawd ces txiav xyab ntawv nrhiav tshim coj los mus pauj thiab ho. Tab tom hais tias nyob rau hauv lawv zos hauv ces Tsis muaj cov laug tshim loj thiab lauj, muaj los muaj cov me nyuam tshim es me me kub nyuam qhuav ntev li uas ib ob yaj tes ntawd xwb. Ces thaum nkawd fiv thiab nkawd thov tim hav zoov mas nkawd yeej hais tias muaj ib tug laug tshim kub ntswj lees no na, ces nyiaj txiag xyab ntawv npaum ub npaum no. Ces tsis muaj tshim ces nkawd txawm los mus nrhiav tshim tau thaj tsam li ntawm plaub tsib hnub ces kuj tsis tau li thiab lauj. Muaj los muaj cov tshim laug tshim me me xwb. Ces txawm tsis muaj tshim ces nkawd txawm hais tias cia ntu puav tso no na, cia ntu puav es seb los pav puas tuaj es muag cov tawv tuj kum thiab tej niag kub tuj kum ntawd kom tau nyiaj thiab tso, mam li mus nrhiav puag nram pub thawj no na. Ces nkawd txawm sib tham tso tseg li ntawd xwb. Ces nyob nyob los tom qab no tsis ntev ces sawv daws txawm tham hais tias, o, cov uas los pav tuaj yuav kub tuj kum thiab yuav uas tawv tuj kum ntawd ces lawv tsis tuaj lawm. Lawv tsis tuaj kheev nqi thiab tsis tau nqi lawm ces lawv tsis tuaj yuav lawm no na. Ces txawm rov qab hnov neeg zej neeg zog tham ua zoj kooj li no ces nkawd txawm nroo nroo hais tias, o, yog li mas ntshe nkim zog xwb lauj, nkim zog xwb ntshe yuav tsis tau nyiaj no ces nkawd cia li pauv siab pauv ntsws na, vim rau qhov hais tias ntev thiab ntev los mus ces, o, hnov hais tias twj kum los muag tsis laib nyiaj lawm thiab no ces nkawd cia li npau thiab. Cia li npau chim ces nkawd txawm tias, yog li no ces tej niag nkawd fiv fiv thiab thov thov teem teem tim hav zoov ces tsis tham pauj lawm, pauj los ntshe yuav poob peev xwb. Tshis los tsis muaj cov uas loj loj yuav coj los mus ua kom tau li qhov nkawd uas tau teem cia ntawd thiab ces nyiaj txiag los tsis muaj yuav mus nrhiav nram mab nram suav thiab ces kav liam, tej zaum tsis muaj dab tsi thiab no ces ob tug me kwv tij no nkawd txawm cia li lam meem. Nkawd cia li tsis txiav nyiaj txiag xyab ntawv, tsis muab tsiaj coj los mus pauj tim tswv xeeb teb xeeb chaw tswv luaj tswv av li na, ces cia li tso tseg li ntawd ces nkawd kuj tsis tham qhia leej twg li thiab. Tab sis mas yeej nyob rawv hauv nkawd siab nruj nraim li ntag no. Ces tom qab uas noj peb caug tag nrho ntawd na, noj peb caug tag nrho ntawd ces lub caij ntawd mas nyob xwb. Tawm plaws rau lub ib hlis ob hlis ces ntuj qhuav teb nkig lauj ces nkawd mas nkawd yeej ib txwm mus yos yos ces nkawd twb mus pom ib lub poov. Lub poov ntawd no mas npua teb los mus da da thiab npua teb los mus haus haus tshaj plaws, mas nkawd twb mus tua tau ib ob tug cov twm npua teb loj coj los mus noj lawm. Ces thaum noj peb caug tas xyoo ntawd ces Ntxoov Huam thiab uas Txawj Tsu nkawd txawm rov qab sib yaum. Nyob los nyob xwb teb los twb tsis tau pib luaj li thiab ces rov qab mus plob ib nthwv, seb ho puas tua tau ib tug tsiaj loj tej ntawd qha coj los mus noj, thaum luaj teb thiaj tau noj luaj teb no na. Ces nkawd txawm sib tham li ntawd. Ces nkawd txawm rov qab npaj nra mus ces txhua txhua zaus nkawd mus plob mas nkawd yeej tsis coj leej twg li os. Ib txwm nkawd mus yos hav zoov mas nkawd yeej tsis yaum tsis coj leej twg ces sawv daws los sawv daws yeej nkag siab hais tias nkawd mas yog ob tug mus pha uas zoo tua tej tsiaj loj xwb ces luag tej los yeej tsis tshua xav nrog nkawd mus thiab no na. Ho nkawd los nkawd tsis tshua xav coj lwm tus thiab, ces nkawd txawm rov qab mus no na. Ces ua ntej uas nkawd yuav mus txog rau lub poov uas nkawd ib txwm mus zov thiab nkawd lub hom phiaj nkawd yuav mus zoo ntawd no mas, nkawd yos sab hav zoov nram no mus ces nkawd txawm mus pom ib tsob txiv. Tsob txiv ntawd mas kauv khaws khaws tshaj plaws thiab no na, kauv khaws khaws kab mam du luj ntuaj thuav ces sab hav zoov ntawd mas nkawd yeej ib txwm tuaj mus plob ces nkawd yeej tau tau luag thiab yeej tsis nco qab ntshai txog tus dab tsi na. Ces txawm pom tsob txiv ntawd lauj ces thaum no lawm ces tus yawm yej uas Txawj Tsu no txawm hais rau tus dab laug Ntxoov Huas tias, Dab laug, no nraum poov los twb tsis deb, ib nyuag ntxeev hlo no txog ces twb txog nraud lawm. Tsob txiv no los kauv khaws khaws li no thiab ces li no na, uas koj mus lawm nraum uas lub poov nraud tso uas mus saib seb npua teb puas los da puas los haus li cas lawm. Koj mus zov poov nraud tso kuv uas zov tsob niag txiv no, es ib leeg zov ib qho ib tug tsis tau los seb ib tug puas tau li cas no na. Ces tus yawm yej Txawj Tsu txawm tham thiab hais li no rau Ntxoov Huas na. Ces Ntxoov Huas kuj tias, Ua li los ua li, yog ob leeg yuav mus zaum nraud xwb no los zoo qhov hais tias mus txog es npua teb los du lug thiab npua teb los mus da da mas thiaj li kub siab, ho yog mus txog ces phob xuav xwb ces ntshe yuav rov qab laj laj los nraum no thiaj lig lawm thiab ces zov los koj zov tsob txiv ntawm no tso kuv mam li mus lawm puag nraum poov. Ob tug me txawm tham ntawg ntiag li ntawd xwb ces Txawj Tsu txawm cia li npaj xyoob npaj ntoo ces ua lawj rau ntawd, ho Ntxoov Huas ces txawm cia li tuaj rau puag nraum uas lub niag poov nraum no lawm no. Ces nkawd yeej sib tham meej meej hais tias tus dab laug uas Ntxoov Huas los tuaj mus nraum lub poov mas txawm muaj thiab tsis muaj no los nws yuav tsum zov kom dhau hmo hmo ntawd tso mam los. Ho nyob li ntawm tus yawm yij uas Txawj Tsu ntawd no los, yog nws zaum ntawm txiv ntawd lawm ces yuav tsum zaum kom kaj ntug tso, ob tug me mam los mus sib hu los mus sib xyuas rau puag saum roob saud xwb no na. Ces nkawd yeej sib tham meej meej li ntawd lawm os. Ces nyias txawm mus nyias tus nyob ces nyob tus mus ces mus lauj. Ces ob tug yawm yij uas Txawj Tsu ntawd txawm khom khom tau nyuag lawj ces nws txawm nce mus nyob rau saud na. Thaum no mas lub hnub qaij nroos, thaj tsam li ntawm uas 4 moos 5 moos ntawd yuav tsaus ntuj ntawd na. Ces zaum zoj tib pliag li ib xuab moos ntau ntawd xwb ces tsaus ntuj zuag, nyob rau hauv hav zoov ces yeej tsaus nyo lawm na. Mas yeej ntxim li tus uas dab laug Ntxoov Huas no nws yeej tuaj mus txog rau nraum poov lawm no. Ces Txawj Tsu txawm zaum ces ua cas txawm sis maub kig kuag kig kuag kig kuag kig kuag sab tid los ntag no na. Los yog nkaus li tsiaj ntag ces maub kig kuag nrov loj tsawv ces Txawj Tsu yeej xav hais tias tus me no mas tsis yog kauv mas ntshe yuav tsum yog lwm hom tsiaj xwb, los nrov thiab los loj npaum li no mas npaj phom kom zoo zoo tos no na. Ces kom tsaus tsaus ntuj kuj ho tsis tau tsaus ntuj thiab, yog nyob rau tom tej zej tej zos mas ntshe tav ncaij qaib nce chaw pw xwb, tab sis nyob rau hauv hav zoov ces tsaus nyo lawm zeem neeg tsis tshua tseeb no na. Ces thaum no ces tus yawm yij uas Txawj Tsu no nws thiaj li viag zog nws rab phom los taw ntshis rau ntawm qhov ntxim li tsiaj yuav los tawm es ncaj ncaj lub suab uas los kig kuag tid los ces taw ntshis rau ntawd ces pom cov nroj co nto co nto ho fawb nroj ces sawv tsees sawv tsees tod los no na. Ces yuav kab teeb rau no los niag tseem ntxov ntxov thiab, tsam kab loo teeb rau ces tsiaj ceeb ces tsiaj ho tib plhaw rau nram tej pem tej ces tsis tau tua thiab. Tseem pom dub zoog dub zoog ntawd ces cia li tua li ntawd lauj no no ces maub dub nciab tid los ces sawv kiag ntawm ntug poov no tiag, ntawm uas ntug txiv ntawd tom ntej tsis deb ntawd tab tom ncaj ncaj phom no na. Ces zoo nkaus xyu xyu thiab no na, zoo nkaus txawm tshuab tshuab thiab no ces xav tias o ntshe yog npua teb lauj, tsis yog npua teb mas ntshe yog dais lauj, tuaj niag ntxoov nyom li ntawd no ces tus yawm yij uas Txawj Tsu cia li rau ntua qhov uas dub nciab ces tib phom nrov poog rau ces ua cas ntsaj huav tod tuaj no pob. Ua cas tsis yog suab npua teb tsis yog suab kauv os, ua cas ntsaj haws tod tuaj ces o mloog zoj ces yog ib lub suab neeg lauj. Thaum no tus yawm yij Txawj Tsu ces ib ce tuag tag, xav zoj hais tias o es yog tua raug leej twg lawm lauj, yog Hmoob tuaj mus yos thiab los ua cas los yog tus dab laug. Ntxim li yog tus dab laug mas dab laug yuav tsis los li ntawd lawm, twb theem twb tham meej meej thiab hais tas lus lawm ua cas ho tseem tua raug neeg li no thiab, ntshe yog Hmoob tuaj mus yos hav zoov thiab los ua cas no na ces thaum no ces ntsaj haws hom peb teg tod xwb ces zoo li cia ua qi qawg qi qawg qi qawg tod lawm no na ces tus yawm yij xav zoj tias o tsis tau lauj, ntshe tua raug neeg lawm ces nqis mus saib no na. Tus yawm yij thiaj li nqis plhuav saum no mus poob nthav rau hauv npoo av xwb ces npiv loo nws lub teeb xwb ntag na, thaum no mas tsaus ntuj kiag lawm ces tso kiag teeb rau tom ntej ntug uas txiv ntawd tom ntej li peb dag xwb ces o ua cas khooj nkoos tib tug ua ntsais tsawv rau tod tiag los pob. Saib tom no mus ces o tsis yog tus neeg twg os, yog tus dab laug Ntxoov Huas los sav no ces tus yawm yij thiaj li khiav mus puag zoj ces saib ces teb ntawm tus dab laug Ntxoov Huas o ib sab uas hauv siab ntawd ncaj ncaj pas ntshav ntawd teg ces ua nws tshab plaws rau sab tod ces tsis paub hais li. Tus dab laug ces ntshav txawm txuas rau ntawd xwb ces ob ncia ob ncia ces tus yawm yij muab rub zog los rau tom qhov tiaj zog tom no xwb ces li noj ib pluag mov ntawd xwb ces tus dab laug yeej hais tsis tau lus ces cia li ntaug zus ntaug zus qhov ntawd ces siav tus xwb. Tus dab laug Ntxoov Huas cia li tuag rau ntawm hauv paus txiv ces o tus yawm yij ces ib ce ces tshee laim daws xwb tsis paub ua txog twg. Twb tham tas lus lawm ua cas tus dab laug ho los es los ho tsis ua suab sab li thiab es los dub nciab txias to li ntawd xwb. Ces nws xav hais tias ntshe yog tsiaj no ces cia li tib phom rau ces tus dab laug cia li tuag ntawd ces tsaus ntuj ib pliag zoj li no xwb ces kawg rov qab mus tsev lauj no na ces yuav muab tus tuag ev los mus los ev tsis tau thiab ces tus yawm yij thiaj tias zoo li no lawm ces li cas los muab tus dab laug tso ntawd ces khiav los mus tsev. Tus yawm yij Txawj Tsu thiaj li maub khaub maub tsuag ntawd ces maub ntawd rov qab los rau tom zos na. Los txog rau tom zos tom no ib tag hmo dua, lub zej lub zos kwv tij sawv daws pw ntsiag tag ces Txawj Tsu mam li los mus tsa ib yig dhau ib ywg, tsa cov niag kwv tij ntawd ib tug dhau ib tug ces sawv daws mam sawv ces mam sib tham hais tias ua cas ntuj teb ntuj tag hmo li no es tseem los mus tsa sawv daws quaj qw li ntawd thiab es yog muaj tus xwm dab tsi no ces Txawj Tsu mam li piav rau lawv ces lawv thiaj tias, Ua cas ob me kwv tij no es yuav mus tsis xyuam xim li es yuav mus ua dab tsi li ntawd no ces thaum no poj niam me nyuam sawv quaj ntsho tsuas ces kam kam ces twb kaj ntug ces mam li npaj tau neeg txhib tau neeg ces lawv mam li tuaj mus na. Lawv tuaj mus ces yeej xav hais tias tuaj txog ces tej zaum Ntxoov Huas yuav pw Ntxoov Huas qhov qub chaw uas Txawj Tsu coj los mus tso rau ntawd no. Tab sis thaum lawv tuaj txog tsis zoo li xav na. Lawv tuaj txog ces qhov chaw uas tus Ntxoov Huas no pw ntawd no ces ua cas pom ib pawg ntshav rau ntawd xwb. Ua cas cia li tsis pom Ntxoov Huas lub cev li lawm. Ces lawv txawm hais rau Txawj Tsu hais tias ua li puas yog Txawj Tsu coj los tso rau qhov no tiag, ua cas ho tsis pom Ntxoov Huas es ho pom ua ib pawg ntshav li no xwb no ces lawv mam hais tias, Yog li no ces hav zoov hav tsuag li no tsis tso siab mas tsiaj phem muaj coob muaj ntau ces tsam ib ntsis ho muaj tej niag tsiaj nqaij tuaj pos ntawd los muab li cas lawm ces kom sawv daws sib cog nrhiav no ces thaum no lawv thiaj nrhiav na, nrhiav ncig lees ib cheeb tsam ib ncig ntawd ces thiaj pom kiag ib txoj kab luag nqis hav ntawd rau nrad. Lawv nrhiav zoj raws txoj kab ntawd rau nrad li ib daig qub teb xwb ces thiaj li mus pom Ntxoov Huas lub cev. Tab sis thaum mus pom Ntxoov Huas lub cev no ces dab tsi twb muab Ntxoov Huas tej me tawv nqaij ces rub ntuag tag ho cuag li rho riam laws ib daig zuj zus xwb no na. Ces tej qho ces yeej pom pob txha ti nkaus hauv ho tej qho ces leeg ntsuab xiab xwb, tuag tib tug zoo li cas. Ces cov laus lawv saib ces lawv thiaj paub tau hais tias tej zaum Ntxoov Huas tuag ntawd ces Txawj Tsu los tsev lawm ces ntshe muaj nqaij tuaj pos rub Ntxoov Huas mus noj lawm. Lawv ntshai ntshai thiab thaum no los ua li hais tuag nyoos li no xwb ces dab tsov muab noj ntuag tas li ntawd thiab tsis paub ua txoj twg lauj. Lawv cia li muab kwv nce toj ntawd rov qab los nto rau saum roob saum no ces tsis paub ua li cas li thiab yuav kwv los mus tsev los niag tsis zoo nkauj li lawm. Lam yog tsov ho txhob muab noj ntsoog tas li ntawd ces yuav muab kwv kom los txog tsev thiab tab sis mas niag tsis zoo nkauj li no ces mus txog tsev los twb tsis paub yuav kov tog twg tuaj ces los tau ib qho zoo chaw lawm thiab ces muab faus saum roob no na ces lawv cia li tso neeg rov qab los mus npaj hlau npaj toom txhob npaj ris tsho tim zos ces rov tuaj txog ces twb yuav tsaus ntuj ces lawv mam li muab tus Ntxoov Huas no faus rau ntawm hav zoov ntawd ces faus tag ib tag hmo ces sawv daws mam li sib coj los mus tsev lawm thiab no na. Ces tus Ntxoov Huas no ces los mus tuag tu caj tu ces cia li faus nyoos rau tim hav zoov xwb yeej tsis ua dab qhuas dab tsi rau kiag li no na. Ces nyob rau thaum no los nkawd yeej tsis tau piav nkawd tej teeb meem uas yav tas dhau los nkawd tua tus twj kum ntawd, nkawd tsis pauj tsis ua them rov qab li na ces nkawd yeej tsis tau tham qhia leej twg li thiab. Thaum no los yeej tsis nco qab ras txog tej ntawd hais tias ntshe yog tim tej ntawd es thiaj li muaj tej xwm txheej no thiab no ces tus yawm yij Txawj Tsu los nws yeej ua twj ywm nws yeej tsis tham tawm li thiab na. Ces twb dhau plaws qhov ntawd los mus rau tom qab lub sij hawm ntawd mas ntshe twb ntev lawm na. Twb ntev ntshe tau li ib tog xyoo ntawd ces mam li los mus ua mob rau uas tus yawm yij Txawj Tsu. Mob ces tus yawm yij Txawj Tsu mob ces cia li cov plaub hau txawm cia li pheej hle pheej hle na. Pw ib tag kis sawv los ib hmos sawv los ces tsis paub hais li nyob rau ntawm lub hauv ncoo ces plaub hau ces hle tseej xyu tseej xyu xwb, taub hau ces do tsheej thaj xwb. Cov plaub hau no hle zeeg tas li ntawd ces mam pib mob rau tej yam tes yam taw no. Mob rau cov yam tes yam taw ces mob mob ces o o ces khaus khaus ces pheej muab khawb ces hle tawv no. Hle tawv ces thaum hle tawv ces ib ntsis ces khawb ces nkaus pheej kis pheej txav ces khawb khawb ces thoob ib ce ces tej ib ce ces cia li tej me tawv ces hle tag, tej me ntiv tes ntiv taw ces tawv ces hlws liab ploog xwb ces ua ua li no rau Txawj Tsu ces thiaj li hu txiv neeb txiv yaig tuaj ntoj hneeb tuav tsawv saib ces lawv kuj hais tias, O, tej zaum Txawj Tsu mas nws tau ua ib qho dab tsi cia lawm mas tej zaum ntshe yog tsis tau pauj dab tsi seb puas tau fiv puas tau thov dab tsi tsis tau pauj, mas txoj kev mob zoo li ntawd mas yuav tsum yog luag rov qab los tsib nuj tsib nqi no na. Ces Mam li xav mus xav los ces thaum no Txawj Tsu twb yuav tuag ces, tab sis Txawj Tsu txawm hais tau lus na, ces Txawj Tsu mam tham qhia, mam tham qhia sawv daws hais tias, ua ntej ntawd mas thaum nkawd mus tua tau uas tus twj kum mas, ua ntej nkawd yuav tua tau tus twj kum no mas nkawd taug tau ob hnub, ces pheej tsis laib tua pheej tsis pom tsis cuag li ces, tus dab laug uas Ntxoov Huas uas tau tuag ntawd lawm mas nws thiaj hais rau nkawd kom nkawd ua kev cai no ces nkawd thiaj tau txhos caug thov tim tsob ntoo mas nkawd yeej tau thov npaum ub npaum no nyiaj txiag xyab ntawv npaum li no ho ib tug laug tshis kub ntsw lees. Ces los txog ces ho los ncaj qhov uas tus phauj ho xiam thiab no ces ua txaug ua txeg thiab ho nrhiav tsis tau tshis, cov tshis loj loj kub ntsw lees ntawd los pauj thiab ces tom qab no lawv ho tsis yuav twj kum lawm thiab no ces nkawd npau npau taws ces nkawd cia li tsis pauj no na. Nkawd txawm cia li tsis pauj ces ntshe thiaj muaj xwm txheej ntawd los ua cas no ces, txiv neeb txiv yaig lo nkaus lo lus ntawd lauj, yog qhov ko lawm lauj me nyuam lauj no xwb ces mam ua neeb mus teem ua neeb mus kho rau los thaum no ces tsis tau lawm na ces ntshe ua li hais ntev thiab ntev ces ntshe tej dab hav zoov hav tsuag dab txeej dab qus tim tswv xeeb teb xeeb chaw no twb los qaim tau nkawd ntsuj mus lawm na ces kho npaum li cas los tsis zoo, kho npaum cas los tsis raug ces Txawj Tsu mob mob tau ntshe yuav yog li ib hlis ntau ob hlis, mob mob mas yeej qias qias neeg li na ces yeej tsis zoo saib poj niam me nyuam ces tu tu dhuav tas yeej tsis paub tu tog twg tuaj ces kam kam ces Txawj Tsu tsis zoo ces Txawj Tsu kuj tuag thiab. Txawj Tsu tuag tas ntawd ces lub zej lub zos sawv daws mam tham ua zog koog ne, mam tham ua zog koog hais tias nkawd ob kwv tij no mas plob ua tau dhau lawm. Tus tsiaj loj tsiaj me li cas los nkawd muab tua tau tag li lawm thiab tsis tas li no thaum kawg ntawd los nkawd kuj ho tau mus raws los yog mus tua tus twj kum no ces nkawd kuj tau thov fiv xeeb teb xeeb chaw ces tsis pauj thiab. Ces qhov uas tus dab laug uas Ntxoov Huas raug phom tua ntawd mas ntshe tej zaum yeej yog tej teeb meem ntawd los mus xwb, es ntshe tej tim tswv xeeb teb xeeb chaw no lawv txhob txwm tshoj siab tshoj ntsws ces nkawd yeej sib tham rau zoo lawm tab sis mas thaum kawg tus dab laug ho rov los ces tus yawm yij thiaj rov phom tua li ntawd. Tom qab ntawd ces tus yawm yij ho mob ces mob tau phem phem li no thiab no na. Ces tsis ntev ntawd ces cov los pav uas tuaj yuav tawv twj kum ho tuaj ces nkawd twb tuag tas lauj. Ces cov los pav no mam tuaj ces poj niam me nyuam kwv tij li mam li mus tshawb nkawd cov uas tawv twj kum no thiab cov niag kub twj kum ntawd coj los muag ces kuj tau ib pob nyiaj thiab. Tab sis mas Ntxoov Huas thiab Txawj Tsu nkawd ces nkawd twb tuag ua ntej ces nkawd twb tsis tau siv nkawd pob nyiaj ntawd, mas vim yog txoj kev mus plob es thov tim tswv xeeb teb xeeb chaw npaum ub npaum no tsis pauj ces thaum kawg ces thiaj li muaj tej teeb meem zoo li ntawd thiab no na. Yog li ntawd nyob rau txoj no ces kuv kuj muab tham luv luv coj los mus tso tseg cia li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias tom qab sawv daws mloog tas sawv daws los yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo muaj caij nyoog sij hawm, peb mam rov sib ntsib nyob rau txoj tshiab tom ntej no. Ua tsaug ntau, sawv daws nyob zoo.